Павелдың Титқа яҙған хаты. Беренсе бүлек. Алла хеҙмәтсеһе һәм Ғайса Мәсих илсеһе Павелдан хат. Алла тарафынан һайлап алынғандарҙың иманын нығытыу һәм ихлас табыныуға илтеүсе хәҡиҡәтте танып белеүгә килтереү өсөн ебәрелдем мин. Был иман һәм хәҡиҡәтте танып белеү беҙгә Алла донъя башланғанға тиклем үк вәғәҙә иткән мәңгелек тормошҡа өмөт бирә, ә ул бер ҡасан да ялған һөйләмәй. Үҙ ваҡыты еткәс, ҡотҡарыусыбыҙ Алла бойороғо буйынса миңә ышанып тапшырылған вәғәз аша Алла үҙенең хәбәрен иғлан итте. Ысын имандаш улым Титқа атабыҙ Алланан һәм ҡотҡарыусыбыҙ Ғайса Мәсихтән мәрхәмәт һәм именлек теләйем. Бойороғома ярашлы рәүештә тамамланмаған эштәрҙе тәртипкә килтереү һәм бөтөн ҡалаларҙа ла берҙәмлектәргә өлкәндәр тәғәйенләү өсөн һине Криттә ҡалдырҙым. Берҙәмлек өлкәне намыҫлы тормош алып барырға, ҡатынына тоғро ир булырға тейеш. Балаларының да иманлы, буйһонмауҙа епләнмәгән, аҙғын юлға баҫмаған булыуы мотлаҡ. Етәксе Алла эштәре менән идара итеүсе булараҡ, намыҫлы тормош алып барған кеше булһын. Ул тәкәббер ҙә, ҡыҙыу ҙа, эскесе лә, һуғыш суҡмары ла, һаран да булмаҫҡа тейеш. Шул уҡ ваҡытта ҡунаҡсыл, яҡшылыҡҡа ынтылыусан, тотанаҡлы, ғәҙел, Аллаға тоғро булыуы, үҙен ҡулда тотоуы мотлаҡ. Хаҡ тәғлимәт буйынса нәсихәт бирә һәм ҡаршы кешеләрҙе фаш итә алһын өсөн үҙе шул тәғлимәткә ярашлы рәүештә ышаныслы һүҙҙе тотҡан кеше булырға тейеш. Буйһонмаусан, буш хәбәр һөйләүсе һәм алдаҡсы кешеләр күп. Ундайҙар айырыуса сөннәтлеләр араһында байтаҡ. Уларҙы ауыҙҙарын ябырға мәжбүр итергә кәрәк. Сөнки улар хурлыҡлы табыш артынан ҡыуып, ярамаған нәмәләргә өйрәтеп, тотош ғаиләләрҙең тормошон боҙа. Араларынан берәү, үҙҙәренең генә пәйғәмбәре, Крит кешеләре алдаҡсы, яуыз йыртҡыс һәм ялҡау убырҙар тигән. Ул дөрөҫ әйткән. Шуға күрә улар хаҡ иман тотһон, йәһүдтәрҙең уйҙырмаларына һәм дөрөҫлөктө кире ҡағыусы күрһәтмәләргә иғтибар бирмәһен өсөн, уларҙы ҡәтғи тәнҡитлә. Саф өсөн барыһы ла саф, ә иман тотмаған боҙоҡ кешеләр өсөн бер ниндәй ҙә саф нәмә юҡ. Сөнки уларҙың аҡылдары ла, намыҫтары ла боҙоҡ. Улар Алланы беләбеҙ тип раҫлай, ә эштәре менән унан ваз кисә. Ундайҙар әшәке, тыңлауһыҙ һәм һәр төрлө изге эш өсөн һәләтһеҙ.